bai baksa logeo phai sok phaijak chini team ni EM, borom gwnang Rajesh Tripura, Fisheries ni, tei bo chini MDC Debjit Tripura, tei bo phai manjak phaijak chini Tipra Motha ni wngwi leaders rok, Horendra Reang, David Murasing, tei bo chini YTF ni kwtal GS, borom gwnang Jiren Tripura. Tei bo chini ata okra o elaka no nai tongnai. Joto no ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi norok ni bwskango kisa kok sasugo. Tani khe chwng tini kwbangma amchai guri lainai khe chwng planning khai phaijak. Ani bagwi norok bai tonglainai hinwi phano aswk jora maya. Aphano tini belai khatung kha norok bai malaiwi norok nangkukwi tongmani bagwi. Kok wngkha tabok jotoni elaka o no kaisa no mudda village committee ni kok banglaimani. Village committee kok banglaimani tei beneficiary selection omo haino twiwi chini ADC haphang bai haste haphang ni kok banglaimani bariwi no tongmani nukjago. Tani hinkhe norok jotono sai mano chini ADC amchaini yarwng se hwmao, chini ADC ni yarwng hinkhe village committee. O jaga o village committee wngkha chini ADC bai no chalokjagwini bata. Omo chwrai hoite bura jotono lekha kwrwng hoite lekha rwngya jotono sai mano. ADC ni village committee wngkha ADC ni. Othocho Rajya Sarkar intentionally oroni BJP khainai rok intentionally chini o ADC ni village committee no dokhol khai nai tongo ebong khaiwi tongo. Haiphano chini Maharaja ni nahormung chwng chini Tiprasa bai Tiprasa bulai toklai wngyawi bahai khe chwng twlwk twlwk bono sotap khainai, bono chwng chesta mana lainai, chwng bubagra bo haino boni level o bo sakthar tongo, chwng bo haino chini level o chwng sakthar tongo. Nirok bo omo hai kheno sakthar di nirokni level o, bahai khe solution ni lama manai. Tani hinkhe je samung kwchamani chwng tabok ADC o power phaimani yagulo chwng joto si omo hai samung no mangsi kwchaui tongmani nugo. Hingkhe chwng jotono sai mano ani se swkang sanai EM sa. Chini main solution le Greater Tipraland si. Omo hai khe block ni hoite bo kasojago, DM ni hoite bo kasojago, state ni hoite bo kasojago. Chini autonomous, autonomy ni kuno meaning si kwrwi kha. Hingkhe chwng jotono bujilaini nango, omo hai khe chwng kasojak tongmani main ortho wngkha chwngno borok independently chwngno hinrowani naiya. Chwngno samung tangroni naiya. Hingkhe hani bagwi no Maharaja bar bar no chini bubagra bar bar no sai tongo. Omoni permanent solution hingkhe Greater Tipraland si. Tabok je thwngjakmani, chwng ponchayat o thwngjakmani, kasujakmani, omo haino chwng muitu mananai je chini Tipra Mothani je chwng ADC o tongnai rok, borok mane daiti solution khaiya, borok samung tangya hai hwnwi ta hwnwi. Main problem hinkhe agini simi omo hai khe choli phai. Omono tabok hothat khe kaglai maliya wngnai. Hinkhe borok omo hai kheno kwcharwi no tongnai. Kwcharomani no chwng yoknani lama, bo no chini paithak lama. Hinkhe chwng tabok kwbangma chini ADC ni haphang twi je project khaini sasi borokni onumodon nangnai. Suppose roni tak MGNREGA ni hoite rubber selection wngmani, norok jotono sai mano, BDO ni approval mananai. Hingkhe chwng central ni project se omo, rajyo ni project ya. Rega norok joto sai mano omo oroni rajyo sorkar romani ya. Omo central government si chwngno rwo. Oro jaga sa si BDO ni approval nangnai. Tar mane chwngno lama kasumani. Omo chwng kaham khe ma bujinani. Boni yakni yokmani chwng thansa khlaiwi teibo kotor choba ma khainai, tabok chini bwrwi motha khajagwi tongo, bwskango declaration wngnai. Chini o level o ma khainai, chini YTF khajak already no declaration bo wngjak. Boni sikla tei bwrwi tei chini leaders main party ni hoite chwng teibo kotor kotor choba ma khainai, omo hai solution yokmani bagwi. Hingkhe chwng hothat khe tabok jehetu yoklai manya, nirok kisa naising tongdi, chini project chwng bwskango tabok Maharaja Tiprasani bagwi bwswk kaham samung khai tong kisa nirok jotono sai mano, chini Kherengbar Hospital, Tripura ni 4 number hospital wngnai, oxygen concentrator sok phaijak already no, bono tabuk hand over khainai bwskango no, hinkhe oxygen plant bo khai tongo. Omo oxygen plant bai chini kwbangma hospital benefit manai tei chwng benefit manai. Sudu hospital simi ya, chini development ni samungo bo chwng yapri nai tongo. Nini tei fisheries ni project, nini agriculture ni project, nini PWD ni je project, omo hai rok twlwk twlwk nirok tei 5-6 mas ni bisingo no o samung nuknai. Tani hinkhe tabuk watwi jora samung chengmaya wng tongo. Hinkhe chini je samung agok tongmani no chwng chini ADC ni hoite tabuk web develop khai tongo. Nirok jotono nuknai mobile o jotono kaisa key bai no ADC ni twma samung cholai tongkha nirok sai mana. Tabuk nirok sai maya je ADC ni rang bwswk phai, boro jaga paikha, biyang swbaikha, omo tabuk kaisa siya. Even ang bo siya, chini EM rok bo siya. Tabuk oro thangwi si twlwk twlwk sio. Je omono tabuk chwng public ni thani focus khainai website ni bisingtwi. Nini oro nirok jotono click khainai hinkhe, TTADC hi click khainai hinkhe jotono rega ni rang bwswk phaikha, nini transfer fund bwswk phaikha, development fund bwswk phaikha, tei boro boro swbaikha, nini oroni JDU, South JDU ni hoite bwswk rang paikha, boro jaga paikha, nirok details kaisa click bai no tei kaisa hai singkha hinkhe no nuknai. Hinkhe nirok question khaima o je jaga rang swbaijak, othocho nini lama o to tangjakliya. Suppose rwdi o elaka oroni simi se jora lama tangjak hi oro net o nuk tong kha. Othocho o jaga spot o to tangjakya. Hinkhe nirok direct no complain rok mana oroni je lama tangjak hi oro nukmani to kus kwrwi. Bahai khe oro hisab phunuk kha ba oroni o phunuk kha swiwi. Omo hai rok nirok sai mana. Hinkhe public ni transparency. Je khoksa swbaibo nwng nuk sinai, khoksa rang phaibo nwng nuk sinai. Omo hai je khe chwng tabuk system khai tongo, jate ulo porborti borok jepha phaithwng, o system bai no ma solinai. Hinkhe chini ADC bisingo rang chalaimani kelenkari omo hai rok nirok mungsa nukya khana. Je rang sok phaimani thung public ni khetre no, public ni bagwi no tangjaknai. Omo hai khe tabuk system twlwk twlwk khai tongo. Hinkhe chini health card bo chwng rwjaknai. Khereng ba tei si sani kok thang ha o jaga. Jotono chwng health card rwnai. 75% Khereng Bar hospital o chwng kom manai, subsidies manai, daily medicine bai chwng aroni o treatment khai rwjaknai. Baireni hospital je kwrwng kwrwng, oro chini oro medical team tongnai, borok consult nawi nono treatment khainai, operation khainai. Omo hai ja bebosta khaini nai tongo. Khe nirok tak jotono sai mano chwng Bangalore ma thango, Delhi ma thango, nini Chennai ma thango, Vellore ma thango, omo hai khe.